Halo guys, selamat ketemu lagi dan baru tentunya di channel Aurelcost. Video kali ini gua akan unboxing ya, sesuai judul pasti kalian udah tahu ya guys. Kali ini gua akan unboxing sebuah barang, yaitu speaker aktif super bluetooth yang recommended banget. Jadi untuk kalian yang pengen musik bluetooth speaker aktif ya guys, yang harganya murah tapi kualitasnya cukup lumayan oke, yaitu speaker ini. Jadi gue akan unboxing. Kenapa gue beli ini? Jadi gue pengen bikin tambahan di sini ntar buat musik. Jadi di meja ini ada jadi biar ada variasinya. Jadi di sini ada musik box ya guys. Sekarang gue akan unboxing, maksudnya speaker aktif ya guys. Yaitu ini barangnya guys. Nanti mungkin tambah indah ya guys. Terus sekalian gue coba hasil dari bunyi speaker aktif ini. Apakah cukup recommended? Harganya murah, hanya dengan 300 ribuan ya guys. Kalian bisa dapat seperti ini. Ini gue beli di online, cukup murah dan cukup recommended. Kalau kalian minat, ntar gue kasih linknya di kolom deskripsi. Oke, langsung kita buka bungkusnya, langsung kita antar coba. Oke. Oke guys, ini barangnya, langsung kita buka ya guys. Kita cek dulu. Cukup cepat juga sih pengirimannya. Wow, ini dia musik bluetooth. Guys, ini boxnya untuk kalian yang pengen beli. Di sini ada tulisan GMC, lalu di sini ada serinya 88LBT. Di sini ada multimedia speaker, lalu bisa Bluetooth juga. Mantap. Extra Boss, maksudnya mungkin extra ngebass sih guys. Lalu di sini bisa pakai radio, bisa pakai memori SD card, dan ada remote juga. Lalu bisa support USB juga. Ntar kita coba ya guys. Pakai USB juga. Lalu di sini ada apa aja? Dan di sini, gue pesennya merah guys. Kok di sini ada centerengannya biru? Oke lah, nggak apa-apa. Ntar kita lihat. Di sini super woofer teknologi. Di sini ada gambarnya GMC. Ada apa lagi? Di sini ada gambarnya yang merah. Sini hijau. Lalu ada apa lagi? Oke, kayaknya nggak ada. Speaker GMC mini rekomendasikan oleh Kotak. Kan dari band Kotak. Kalian sudah tahu kan, band Kotak itu emang terkenal rockernya. Oke, kita coba buka. Di sini masih tersegel guys. Jadi kita buka. Di sini ada apa aja? Buku panduan dari berbagai macam merek GMC, yaitu ada kipas angin dan ada segala macam ya guys. Kita taruh aja, sampingkan. Wow, ini ada kotak yang kecil unyu-unyu. Jadi ini mungkin ini anaknya ya guys, dua. Ini barangnya. Wow, ada remote, lalu ada colokan seperti ini. Colokan dari handphone ke speaker aktifnya. Ini bisa langsung dicolokin ke handphone karena ini jack 3,5 mm. Oke, di sini ada buku petunjuk. Kita ada apa lagi? Nggak ada. Oke, kita sampingkan dulu. Oke, kita langsung buka ininya guys. Wow, keren. Gue sebenarnya mesennya warna biru, warna merah guys. Tapi kok dikirimnya biru, tapi nggak apa-apa lah. Sama aja kotak yang kecilnya, jadi ini ada di samping kanan kirinya. Ini juga kotak yang kecil untuk ditaruh kanan kirinya. Kita buka satu persatu. Kita buka juga satu persatu. Lalu ntar kita langsung setel sana guys. Oke, kita beresin.
Oke guys, inilah hasil kita speaker dari merek GMC. Ini udah gue coba, dan ini musiknya gue ngambil dari smartphone guys, melalui bluetoothnya, dan suaranya bisa kenceng banget. Gimana? Mantap guys, cukup mantul, recommended. Oke, kita bikin. Guys, video kali ini yaitu unboxing, yaitu video unboxing sebuah speaker Bluetooth yaitu merek dari GMC, dan ini cukup recommended banget. Untuk kalian yang pengen beli kayak ini, silahkan di toko online, dan linknya udah gua taruh di kolom deskripsi. Oke, thanks for watching, dan sampai jumpa di video selanjutnya.